Tere päevast ja tere tulemast minu Moodle videokursusele. Selles videos mina räägin sellest, kuidas luua sisutüübi nimega Find Multiple Hotspots, ehk leia leviala, ja levialad võivad olla mitu. Seda tüüpi sisu nõuab, et õpilased leiaksid pildil teatud alad ja klikiksid nendel. Pildil võib olla ainult üks leidetav ala või alasid võib olla rohkem kui üks. Nüüd vaatame kõigepealt, kuidas seda tüüpi ülesanne töötab. Mina pean leidma ainult puuvilju ja ainult puuviljadel mina pean klikima. Näiteks see on siis paprika ja süsteem annab tagasi side, et paprika is a vegetable. Nii et see ei ole puuvili, see on juurvili. Cherries are berries. Need ongi marjad. Kiwi is a fruit. Ja kiwi on siis puuvili. Lemon, banana. Ja nüüd vaatame, kuidas seda tüüpi sisu saame ise luua. Kui te olete juba sisupangas, siis vajutage lisa ja valige Find Multiple Hotspots. Ja nüüd ma näitan teile seda ülesanne, mida me just praegu tegime. Esimene osa on väga kergesti tehtav. Teil on vaja lisada nime, küsimuse pealkirja ja pildi. Ja see on siis taustapild ja tegelikult te peate seda ette valmistama. Teine samm on sihtkohtade lisamine. Siin on ülesande kirjeldus. Siin on lihtsalt selle ülesande otsitav nimi. Seda võib siin ignoreerida. Ja näete, ma olen juba mitu sihtkohta lisanud. Ja sihtkohtade lisamine on väga sarnane eelmise ülesandega, mille nimi oli Drag and Drop. Siin on meil kaks valikud, ümmargune sihtkoht ja ruuduline sihtkoht. Et ma siis lisan ruudulise. Ja see vastus ei ole õige, siis siia ma ei pane mingit linnukest. Siia ma kirjutan, et paprika is a vegetable. Ja vajutan done. Nüüd liigutan seda siia ja muudan suuruse. Banaan on muidu õige vastus, nii et ma lisan veel sihtkoha. Panen siia linnukese ja kirjutan you got it. Liigutan õigese kohta. Ja muud on suuruse. Ja vaadake, see lemon on õige vastus. Sibul on vale vastus. Ja nii edasi. Ja nüüd ma vajutan nupule salvesta. Ülesanne on valmis. Kõik toimib. Tänan vaatamast ja tänan.